Awle, Pathian in a hepina tawh mau ei pui zel a. Tuni thiam i channa ding ua thawkitna ni, ni lopi tak mai ah Pathian thute haw genkhawm leh a chawihoina late sakhawm thei ding hun pha ei petu i biak Pathian kiang in kipâk thu i gen masa hi. Pathian thu gen ding i hi ziakin Pathian kiang ah panpina don in pauchapna hung nei ing ka, pauchap i tiu. Lungsiatna hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, gitlona ziak ah kumtuang gehen meidil ah um ding ah ka um lai un, lei hepi ma ma ziang a la chapa chang khat neisun lei hun sawlpiak a, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal ah gitlo ngaidamna chang in leh gehen meidil ah pat hukdamna chang ah nangma kiang vangam tung ding ah lei tatdawte ka hi tâk ziak un, la min lopi chu a hen la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Zia gual lawm ah la hepina lopi tak mai, zia gual lawm ah la hukdamna lopi tak mai ka chan zing lai uh mi tam takte'n hethiam lo, ahiloleh hethiam tam tak maite'n le zia chu kipâkpi ah kipâkpi hinkhua mang theilo ka um lai u, la thu zil thei ding leh la thute haw ah ziate haw chu ka um theina ding uh zil thei ding ah hun pha phat pha lei pia, a vêl in la min lopi chu a hen la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. La thu simkhawm ding leh genkhawm ding ka hi ua, keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, keima gentu in la thutakte bep cha ka gendaw a, ngaitha mipite haw'n le la thutak chu ahi bang tak a hethiam thei ding nang in ei panpi chiat in nangma panpina ka don kit bawk uh ahi. Ka mimal mal uh ka poimaw dan dungzui chiat ua nangma'n la thu ah ei malsawm ah, ka hinkhua hi la Thagau Thiangtho in a pui Khristian hinkhua ka nei theina ding un nang in ei panpi in tin, la panpina doi um tak mai ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Châng têl ding un Korinth lekhathot pakhatna bung 12, châng 13na bep bep hung sim ing ka tin. Korinth lekhathot pakhatna bung 12, châng 13 hung sim ing ka. Thagau pakhat ah i leng ua taksa pum khat ah baptis i hi tau a, Juda hin Gentile hitaleu, suak hin suaklo hitaleu hinle, Thagau pakhat ah dawnkhawm chiat ding ah siam i hiu. I Bible châng sim thâknau chu hethiam thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta henla. Tuni i thupi ding ua ka hung têl ahileh, Thagau in a pui Khristian hinkhua ti hi gen zomna lai hitin, i thupi ding uh chu Thagau in a pui Khristian hinkhua hi zel ahi. Zia khawvel ah i dam lai ua thil thupi pen chu Pathian leh a hepina hetchian a hukdamna chang hi ahi ti i hetmil lo ding ahi. I dam lai ah thil thupi pen pen chu Pathian het leh a hepina ziak ah hukdam, gitlo ngaidamna i chan hi a thupi pen, a lopi pen ahi ti i hetmil lo ding ahi. A ziak chu Hebrai bung 2na châng 3na chun hitin a zik a, Zia gual lawm ah hukdamna lopi hi ngaisak lo in um leu hin bangtin suakcha thei ding i hiu em? Zia chu a tir in Lalpa kam ah gen ahi ta ngal a, a hete chun ei namdet piak uh ahi, a ti. Zia gual lawm ah hukdamna lopi chu ngaisak lo in um leu hin bangtin suakcha thei ding i hiu em? A la ti ahi. Ziak ah chun a lopi ma ma zing ahi ti chu i hethei ahi. Mi tampite haw chun zia gual lawm ah hukdamna lopi chu ahi lam helo in, ahiloleh zia chu ahi lam helo hileu kilawm in a um uh ahi. Zia hi a lopi dan i hetchian sêmna ding ah chun, Pathian lei leh van siampa khawvel ah hung ah, a thisan ah ei hung chawk ma, a thisan ah ei hung tat ziang hi a lopi dan, a thupi dan, a thupi pen ahina chu zia chu ahi. Pathian lei leh van leh sung a um zosia siampa khawvel ah hung ah, nang a thisan ah a hung chawk, zia sâng ah chu lopi zaw, thupi zaw um theilo ahi. Isai bung 43 châng 25 lam khu i sim ahileh, Pathian in ama lopina ding bep bep cha ei hukdam, ei tatdawte i hina kichian tak mai in ei gen kit a. Isai bung 43 châng 25na chun hitin a la zik a: Kei, keima ngei hin ka min ziakin la bawlkhialnate ka thai mang a, la gitlonate chu he zing talo ding ka hi. Kei, keima ngei in ka min ziakin la bawlkhialnate ka thai mang a, i gitlonate bukim tak mai ei ngaidam. Zia chu ama min ziak ah, ama min lopina ding ah ei tatdaw ahi dan ei gen chian ma ma zing ahi. Zia gual ah chu Pathian in ama min ziak ah ama ah ei tatdawte i hi tâk ziak ua chun tu'hin eihaw hi Pathian chate i hi tau a. Pathian chate gual ah i um ding uh chu poimaw ma ma zing ahi. Pathian chate gual ah i um ding uh ahi mai ta ahi. Pathian chate gual ah i um lo ahi chun i hetmil lo ding ah ka doi ma ma zing chu la thilbawl, la thugente khan la Khristian chanpite haw kha suna thei, ma, subuai thei ti kha hetmil lo kei dingin doi um ka sa hi. Ka ngaitua sek a, gam khat leng ahiloleh gam khat vaihawmtu lian bang i ti diam, president ahiloleh prime minister i tite haw hin, a thugen uh leh a umchan uh hin fimkhur ma ma ti chu pilvang tak mai ah a toi uh a ngai a. A ziak chu kam khat a genkhial uh a hem ahiloleh a umdan uh khat a dik lo a hem ahileh a gam pumpi uh kha suminsia, a gam pumpi uh siatna tun thei ahi ti chu i he ma mau ahi. Tunin ka ngaitua ahileh amau haw sâng ah chun eihaw hi i fimkhur zawk uh ti chu, i chit thei zawk uh ngai ahi ka ti nuam ahi. A ziak chu eihaw chu Pathian cha, lei leh van ah vaihawmpa chate i hi tau ahi. Ziaziak ah chun i umchan, i thugen chun lei leh van suminse thei ahi ti a kichian ta ahi. Ziaziak ah chun amau haw sâng ah chun eihaw chu i chit thei zawk sêm uh ngai in ka gel ahi. Ka ngaitua sek a, i Bible in bang a gen em ti leh, Chanchinpha Mathai in a ziak bung 7na khu i sim ahileh hitin a gen a. Chanchinpha Mathai in a la ziak bung 7na châng 13 leh 14 ah chun hitin a kizik a, Kotkhâk neu ah chun lût un, manthaina lam zotna kot chu a lian in, a lampi le a nuam in, zia lam ah chia chu tam le a tam ui. Hinna lûtna kotkhâk chu a chip in, a lampi le a haksa'n, a mu le tawmcha ahiu, a la ti chu. Hi tak ahi, kotkhâk neu ah chun lût un a ti. A leh Pathian kotkhâk, Pathian kiang zotna lampi chu lianpi thupi tak a la ding hi ding hileh kilawm tak a, kotkhâk neu ah chun lût un a la ti. A zia lampi chu mu le a tawm ui ti le a gen a. Ka ngaitua sek a, ahileh i Bible tawh ka suttua zel ah ahileh ka mudaw khat chu, Pathian hi a mi tam leh a tawm hin a buai vak lo ahi ti chu kichian tak mai hin ei mudawsak ahi. A tam lam lam ti ziang kha Pathian in tilo ahi ti ei mu chiansak ahi. A ziak chu khawvel chia dan ah Bible thuthung a pat i sim ahileh, khawvel pumpi tui sâng le tah a gawt lai ah khan mi bangzat hem sep chu hita ding ahiu. Ahinla, zia khawvel ah mi zosia lak khan mi pagiat bep bep zia tui sâng le tah chun a la dam uh ahi ti mu in a um ahi. Pathian chu a mi tam a lunglut, a mi tam a thanuam hi ziang leh chu khuti bep lo ding ahi ti ei mudawsak ahi. Zia sâng ah chu i vak gen zom kit ding khat a um chu bang hem i ti leh, Israel chate haw Aigupta gam ah kipat a hung pawtdaw ua khan, pawsal ngen mi 40,000 vel ahi ua. Pawsal ngen 40,000 vel lak ah chun numei chapang bangzat a pha ta diam, tampi hi ding ahi. Ahinla pawsal ngen mi 40,000, piting 40,000te lak ah chun mi pani bep bep Kanaan gam a la lût uh ahi ti i Bible ah chun mu in a um kit ahi. Ka ngaitua ahileh Pathian chu a mi tam ziang khan a buai vak puai ti kichian tak mai in mu in a um a. Pathian chu a mi tam khan hilo in, ama ah ginna nga, ama ah kingate ah khan a lunglut ahi ti chu kichian tak mai in ei musak ahi. Mi pakhat mai ginumna chunle Pathian chu a thanuam ah a lunglut ahi ti i mu thei ahi. Zia thu chu i va ngaitua kit ahileh, Sodom leh Gomorrah suksiat ah a um lai ah khan, mi 10, zia tak ah kha, zia khawpi ah chu mi 10 mi ginum mu ahilo ziakin, zia Sodom leh Gomorrah khawpite haw chu sukmangthai in, Adma leh Zeboiim khawpi palite haw chu sukmangthai in a la um ahi. Zia khawpi pali sung ah chu mi 10 mi ginum mu um lo ahi chu. Ziaziak ah chun sukmangthai in a la um ahi. Zia bep chu hilo in i sim zom zel ahileh zia sâng ah chu khawk zaw sêm chu bang a um em i ti leh, Israelte gawt a umnau Jerusalem khawpi ti ti, Jerusalem gawt a umna, suksiat a umna kha bang ziak a hem i ti leh, mi pakhat, mi pakhat mai mai ziang le ginum mu ding a umlo ziakin gawt in a la um uh ahi ti i mu ahi. Huaisia ka sa ahi. Tu hun ah hin, eihaw hun ti tin 21st century a ti sek ua, kum 2001 ti ti, zia khang haw hung chia to kipat ah hin i et ahileh, biakin a tam ma ma ziang ta, biakin hoi tak tak, thupi tak tak a tam ma ma ziang ta, kipâk um chu ahi. Khristian ka hi kiti le a tam ma ma ziang ta. I Lalpa Jesu Khrista hung kit pai ta ding ahi ti hi i taksang u. A leh tu'hin hung kit ziang taleh, mi bangzat hi lâk to in um dingin la gingcha em? Noah hun lai ah chun mi pagiat tuisâng le chu chun a bit u. Aigupta gam Israel chate'n a hung nutsia lai mi 40,000, pawsal ngenpi ting 40,000 lak ah chun mi pani Kanaan gam a lût u. Sodom leh Gomorrah khawpi ah chu mi pasawm mi ginum nuamlo ziakin a khawpi suksiat in a um a. Jerusalem ah chu mi pakhat mai mi ginum nuamlo ziakin gawt in a la um uh ahi. Tuni'n ei khang ah i Lalpa Jesu Khrista hung kit pai ta ding ahi ziak ah chun, biakin thupi tak tak, Khristian ka hi kiti tam tak mai umte lak ah chun rapture chu tung ta hen lang, i Lalpa Jesu Khrista chu hung kit ziang taleh mi bangzat lâk to in a um diam, mi bangzat lâk din la gingcha em? Nang la pangna diam? Piangthak ka hi la kitina chu a kichianna bang a um em? A proof ahiloleh evidence bang la nei em? Tuni'n kingaitua thak hitin, la hinkhua, ka hinkhua hi Thagau Thiangtho in a pui hinkhua hi na em ti i kisut thak thak ding doi um ka sa hi. I Bible in a gen a, Thagau in a pui tapote chu Pathian chate ahiu, a ti. Tulai hin en leu chun i gam ua hin testimony ti ti, mi tam tak mai in testimony hoi tak tak a gen u. Ahinla a hinkhua un a thugen uh chu zui lo mi a tam ahi. I Bible in bang a gen em i ti ahileh, amau chu a ga in he mai inlau ei ti chu. Amau chu a ga in he mai inlau ei ti ahi. Thagau in a pui, a pui lo. A kam mai ua testimony mai a hoi, ahi vang a hinkhua zui lote haw chu amau chu a ga in he mai inlau ei ti kha ahi. Zia bep chu hilo in i gen to, i sim to zel, Bible i sut to zel ahileh i mu kit khat chu, i gam ah hin mi khenkhat, mi tam tak maite haw chun piangthak hilo pi in, bang i ti diam, Pathian pom tâk ding ah hinkhua pha mat a gua ua ahi thei diam? I Bible i sut ahi chun, Isai bung 64-na châng 6-na khu i sim ahileh a leng in gen pua'ng ka, zia tak ah khun bang a kigen em i ti leh, piangthak masang ah chun i thilpha bawl pen chule Pathian ngai ah chun puansa nen kidak um tawhbang ahi, a la ti ahi. Ahileh piangthak lopi a hinkhua pha, Pathian pom tâk mat thei ahi diam? Um theilo ahi ti chu a kichian ma ma ahi. I thilpha bawl pen ziang chule Pathian ngai chun puansa nen kidak um tawhbang ahileh Pathian ngai a pom tâk chu um theilo ding ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Ziak ah chun i Khristian hinkhua Thagau in a pui ahina ding ah chun, Thagau in a pui tapo Pathian chate ahiu ti i he ta. A panina ding ah chun Bible in a gen chu, Bible Pathian thu hi thagau lam an ahi ti i hetmil lo ding ahi. An chun thahatna ei pia. Ma, nang piangthak ka hi la kiti ah, Bible sim kha lo, Pathian thu le ngai pei lo la hi chun bang gual hatna la nei diam? Piangthak ka hi la ti, Bible le sim pei lo, Pathian thu le ngaitha pei lo la hileh bang gual hatna, thagau lam ah chun bang gual hatna la nei diam? An chun thahatna ei pia hi. Zia bep chu hilo in, an chun taksa hâtna leh damtheina, maw, hâtna leh damtheina dingin i nêk sek uh ahi. Zia gual ah chun thagau lam ah i hâtna ding, thagau lam ah i damna ding ah chun Bible thu, Pathian thu sim tam ding chu poimaw ma ma ahi. An ne lo chun taksa hâtna nei pua'n la tin, zia gual ah chun thagau lam ah Pathian thu la sim tam lo, la ngaithâk tam lo ahi chun hâtna neilo ding la hi ti la hetmil lo, i hetmil lo ding ahi. An ne lopi ah maw, hât ma ma ding ah kigingcha kiti chu ama leh ama kithêm ahi. I Bible in a ti ahi. I Bible in nang leh nang kithêm kin ei ti. Ama leh ama kithêmte chu bang gualte hi diam uh? I Bible in ei gen a, zia chu vak sim ing ka tin. Nang leh nang kithêm kin ei ti, ama leh ama kithêmte chu ziate hi ahiu. Jakob bung 1-na châng 22 kipat a 25 tiang hung sim ing ka. Thu chu ngaitha mai mai ah nangmau kithêm lo in thu chu sêmdok zaw tau in. Kuale thu chu ngaitha ngal ah sepdaw neilote chu mi limit ah ki en gual bep ahiu in, a ki en a, a chia mang un bang gual ahiu a kihemil kit ngal sek gual uh chu ahiu. Himaleh kuale dan buting zalenna dan chu pha tak ah en ah, thuak tak ah a ngaithâk zaw leh hemil kit ziang lo ah sêmdok zawte chu, zia mite chu a thil hiu ah maljawl in um ding ahiu, a ti. I Bible in nang leh nang kithêm kin a ti in, ama leh ama kithêmte chu Pathian thu ngai, sim, hilele zia chu zui diak lo, zia gual ah chu hing lo, thagau kipuisak lo, ziate chu ama leh ama kithêm ahiu, a tina ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian thu chu limit gual ah mat ding ahi. Limit in la va ki en a, khoi tak hem khat ah nin um, zia chu vak sawp tha ziang lo, vak thiak nam ziang lo ah, la et zaw chun la kihetmil kit ziang ahi chun nang leh nang kithêm. Phachuam lo, ki en chu ki en, mu le kimu, hile suthiang lo, kâna lo. Zia gual lo ah chun Pathian thu la ngaithâk ah, Pathian thu la sim ah a hung hopina, la lungthim sukha pen kha la zui lo, la sepdaw lo ahi chun, Pathian thu in nang a hung sukhâkna, la lungthim a sukhâkna pen kha a tak ah la sepdaw mai lo ahi chun nang leh nang kithêm. Pathian thu'n ei ti ahi, ti ahi. Ziak ah chun Pathian thu i het ah vak kisâng ziang ah zui ziangna chun malsawmna a um hi ti tua i Bible châng simnau chun leh a gen ahi. Châng 25-na chun a gen ahi. A tawpna lam ah chun, châng 25 vak sim kit ding ka. Himaleh kuale dan buting zalenna dan chu pha tak ah en ah, thuak tak ah a ngaithâk zaw leh hemil kit ziang lo ah sêmdok zawte chu, zia mite chu a thil hiu ah maljawl in um ding ahiu, a ti chu. Pathian thu he ah zui ah sêmdokte chun maljawlna, malsawmna dong ding ahiu ti i mu thei ahi. Pathian thu chun a thuzawmte malsawm ah um ding ahiu ti a kitiam, promise a la bawl ahi. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 6-na châng 33-na khu i sim ahileh, a gam leh a dikna chu hawl masa un, chutichun thil dang zosia chu piak belap in um inlau, ei ti ahi. Ziaziak ah chun Pathian thu zui, Pathian thu i hinna ah mat chun malsawmna a um ahi. Zia chu thagau in a pui Khristian hinkhua le ahi ti i hetmil lo ding ahi. Thagau in a pui Khristian hinkhua matna ah point thumna ding ah chun, thagau in a pui Khristian hinkhua dik tak maw i nei theina ding ah chun bang gual i hi a ngai diam? A leh zia thagau chun mihingte ah chun bangtin na a sêm em ti hi het a ngai a. Thagau chun bang gual in mihingte'n na a sêm em i ti leh, Thuthunglui hun lai ah chun i het ding ah chun, Thuthunglui hun lai ah chun Pa Pathian chun hukdamna i ti diam, mite hukdamna ding thu chu a la gen lawk a. Zia chu Thuthung Thak ah chun i Lalpa Jesu Khrista'n a hung sêm bukim a. Thagau Thiangtho in Pathian hepina chu mite kiang in a hetthiamsak a. Tichun gitlo ngaidamna a hung nei ua, a hung hetchian tak ua leh, zia tak chuleh Thagau Thiangtho chu amau in, zia Thagau Thiangtho chu amau in a chêng ta ahi. A gitlona ngaidamna hechiante, taksanna nei tate ah chun Thagau Thiangtho chu a chêng ta ahi. Khawvel ah hin kuamacha gitlona bawl nuam, sêm nuam a ki um pua. Ahinla, zia gitlona sêm ding ah chun thep in i um vek uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. A leh zia gitlona hi bangti huat ding, ahiloleh bangti zaw ding ahi diam ti hi mi tampite'n a buaipi ua. Buaipi um vak lo, a zaw ziang theina, a huat ziang theina chu bang hem ti leh, Thagau Thiangtho chu keima a chêng ahi ti la kihetchian a, zia Thagau Thiangtho chu la kipuisak ahi chun, thepna zo inla tin, thepna chu, thilphalo chu hua thei ding la hi, ti hetmil lo ding ahi. Ei Khristiante hinkhua a buai um pen chu keima hi Thagau Thiangtho chêng ahi ti kihetmil sekna kha, thil gilo i bawl khawlaw sekna, thilphalo tamtak mai i bawldaw theknau kha ziaziak chu ahi. Ziaziak ah chun keima in Thagau Thiangtho a chêng ahi, zia Thagau Thiangtho in a pui hinkhua chu ka mat ngai ahi ti kha i kihet kha poimaw ma ma zing ahi. Zia kihete chun thilphalo chu a mawk bawl zom talo uh ahi. Zu hai ma ma ziang khat chanchin ka la gen sek kha la, zu dawn hat ma ma ziang khat chanchin a hung piangthak a. A pianthak zaw chun a lawite tawh party a zu dawnna mun ua chun a chia kit ta. A lawite'n zu a sung ua, a lawite'n a dawn uh, ama chun la ka dawn ding a ti leh a dawn thei ta pua. A lawite'n bangti le hem dawn in a ti zing lai ua khan aman, dawn pua'ng ka, bangti le hem a ti, ka sung lam ahi boss khat um ahi, aman dawn kinei ti a ti chu. Zia gual ah chu nangma a chêng Thagau Thiangtho kha um ahi, ama khan a doi puai, ama khan a pha sa puai ti kha i het thei ahi chun, Khristian hinkhua, Thagau in a pui Khristian hinkhua dik tak mangtu, thepna zotu leh thepna huatu chu kihi thei ding ahi ti hetmil lo ding ahi. Chanchinpha Johan in a ziak bung 8na châng 29na chun hitin a kizik a, Keima ei sawlpa hi keima tawh um khawm ka hiu. Ama kipâkna ding bep ka bawl zing sek ziakin, ama chun kei ngawn in ei nusia ngai puai, a ti, a ti chu. I Lalpa Jesu Khrista'n Pathian doi gualte bep a bawl zing ziakin Pathian in ama chu a nusia ngailo ahi ti chu kichian tak mai in i mu ahi. Ahileh nang leh kei in Thagau Thiangtho eima a chêng chu bang i law sek uh em le? Jesu chun chu Pa'n a sawl ahi a kihet a, Pa doi gual bep bawl dingin a kipia chu. Tunin nang leh kei Jesu nungzui hita, Jesu'n ei sawlte hita, Thagau Thiangtho eima ah chêngsak ta, zia Thagau Thiangtho chêng chu ei un bang i law vem? Pathian i masa khan sunuak ki un, sumit ki un ti i gen uh kha. Tunin nang bang la law sek em? Etsakna dingin, malzin pha ti ti, malzin mi thupi deu malzin la nei tak ua leh bang la law sek uh em? A kipâkpâkna ding la bawl sek uh hilo maw? Ama doi lam, ama kipâk theina ding lam la ngaitua sek, i ngaitua sek uh hilo maw? A leh Thagau Thiangtho nangma a chêng chu bang la law em? Mihing malzin bawl i za bawl ah, a doi lam a kipâkna ding lam i ngaitua ahileh Thagau Thiangtho eima um chu bang i law sek uh em, suapite? Thagau in a pui Khristian hinkhua i mat theina ding ah chun, eima a chêng Thagau Thiangtho kha bang i law sek em ti khan a pom ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. A da um ma ma zing khat chu khawvel ah hin mi tamtak maite haw hin Pathian he, a kipâkna ding ngaitua diak lo, Pathian chu he ama doi lam bawl diak lo chu thil da um tak ahi. I Bible in a gen a, Pathian la het ah la kipâksak gual lo ahi chun, vaithum lumlet lo gual hi ding la hi, a ti chu. I Bible in vaithum lumlet lo thu a la gen a, zia chu vak sim le hin, Hosea bung 7na, Hosea bung 7na châng 8na chun hitin a kizik a: Ephraim chu namdangte tawh a kichok hel zo ta'n, Ephraim chu vaithum kilumlet lo tawhbang ahi, a ti chu. Vaithum kilumlet lo kiti chu nêk theilo ding ahi. A langkhat chu kâng ta'n tin, kâng vom kha ta'n tin, a langkhat min nailo ding ahi ziak ah chun maw. Zia gual ah chun Ephraim chu namdangte tawh a kichok hel zo ta'n, a ti. Nang la Khristian hinkhua chu khawvel tawh kichok hel zo ta ahi kha em? Thil phalo tawh kichok hel zo ta ahi kha em? Vaithum kilumlet lo, Pathian â ding ah nêk tâk lo, mat tâk lo hi kha thei la hi ti hetmil lo ding ahi. Suapite, Thagau Thiangtho in a pui Khristian hinkhua mang nuam leh Thagau Thiangtho ama a chêng ahi ti kihechiante haw chun gitlona kiti chu hesa sa in a bawl theilo ahi. A bawl ngailo ahi. Zia hi thil phalo ahi ti hesa sa in a bawl ngailo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Nangma a chêng Thagau Thiangtho chu a pha, nang le la phat ding ahi. Nangma a chêng Thagau Thiangtho chun zuau a gen ngai pua, zuau la gen lo ding ahi. Eima a chêng Thagau Thiangtho a kipâkna ding chu i hawl ah, ama kipâkna chu eima kipâkna le ahi ding ahi. Thagau Thiangtho in ei umpi a, i lungmuang ding ahi. I chênnau leisiat khawvel hi bei pai ding ahi ta. I Lalpa Pathian chu tawh um khawm pai ding i hi tau ahi. Khawvel hi nisin in a se zing, a thi zing ti tiu. Khawvel hi nisin in, hun sin in a thi zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun zia hi thangai tâk luat ding um lo ahi. Vangam thupi lopi chu thil ah i um ding chu poimaw ma ma zing ahi. Khawvel nisin a thi zing ahi tâk ziak ah chun nangma doidan bep in um kin ka ti nuam ahi chu. Khristian piangthak cha khat i hiu ahi chun nangma doidan bep in um kin, khawvel hi thi zing ahi. Khawvel hin nangma doidan bep in um kin, nangma a chêng Thagau Thiangtho doidan kha hawl in. Nangma doidan a um ki a ziak chu, zia khawvel hi bangtik lai leh bei thut ziang thei ahi. Khawvel vak tawp ziang thei ahi, suapite, eima doidan a um hun hi talo ahi. A leh, eima doidan bep ah, nangma doidan bep ah um chu bang ahi diam? Nangma doidan bep ah um i ti chu bang ahi diam? Eima doidan bep ah um i tiu chu bang ahi diam? Het ding a pha chu, chalâkna kiti chu eima doidan bep ah umna. Kiletsakna kiti chuleh eima doidan bep ah umna. Taksa nopnate, mit nopnate, midangte thep utna tite haw kha eima doidan bep ah umna ahi. Suapite, la hinkhua in ziate chu a umna lai em? Chalâkna, kiletsakna, taksa nopna, mit nopna, midangte thepna, ziate chu nangma umna lai em? Ziate chu um ahi chun nangma doidan bep ah um la hi. Thagau Thiangtho in a pui Khristian hinkhua mang khalo hi nalai ding la hi. Thagau Thiangtho in ei umpi a, i kipâk ding uh ahi. I kipâk ding uh ahi. Ka ngaitua sek a, Paul in a la gen, Galatia bung 2na châng 20na kigen hi, Khrista kiang in khetden in ka um ta'n, ahi'nla ka hing ahi. Keima kha ka hi ta pua'n, Khrista keima hing ahi zawi. Pathian chapa ei hepi ah ka thasâng ah kipepa ginna ziak zaw'n, a ti chu. Paul in zia tak ah a gen hi, en le i gen thei hileh, nang le la gen thei hileh, zia chu Thagau in a pui Khristian hinkhua dik tak lopi ma ma zing chu hi ding ahi ka ti nuam ahi. Paul in a la gen pen hi, ei un le i gen hileh, ma, Thagau hin, Khristian hinkhua Thagau in a pui dik tak, hat ma ma, dik ma ma, hoi ma ma chu hi ding ahi. Khrista kiang in khetden in ka um ta'n, ahi'nla ka hing ahi, a ti chu. Keima kha ka hi ta pua'n, Khrista keima hing ahi zawi. Pathian chapa ei hepi a kha thasâng kipepa ginna ziak zawn a ti chu. Ama doidan pa hinna um ta puai. Ama a pen kha khetden in a um tai. Ama pen kha khetden in a um tai, a ti nai chu. Zia chu poimaw ma ma zing ahi. Pathian chapa chun ei lungsiat a, kei â dingin a hung kipia. Tu'hin keima ah a um ta ahi. Ma, tu'hin keima ah, nangma ah a um ta, a um ta ahi. Ziaziak ah chun ama chu lal pen, leng pen, i hinkhua vaihawmtu pen ah i nei ding chu poimaw ma ma zing ahi. I Bible in hitin a kizik a, Peter thot khatna bung 3na châng 15na chun hitin a kizik a, La lunggil un Khrista chu Lal in koi un. Nangmau ah um kinepna chu min a hung dot ua leh, dawnhu thei ngal dingin thunuai gol leh za tak kawm in kisa zo zing un, a ti chu. Khrista chu Lal in koi un, a ti chu. Khrista chu Lal in koi un, ei ti ahi. Zia um zia tak chu, Lalpa'n i lungthim uh hin vaihawm hen lang, ma, i lungthim uh hin ama chun vaihawm hen lang, ama chu leng, i lal hileh, zia chu a doi pen, i doi pen ahi. Thawma in bangtin a la gen em? Thawma in bangtin i Lalpa Pathian hi a la gen em? Johan bung 20na châng 28 kha i sim ahileh Thawma chun, Ka Lalpa leh ka Pathian, a la ti kha. Zia gual ah chun tuni'n ei un le, Ka Lalpa leh ka Pathian, ti in, i kam bep uh hilo in i lungthim tak tak un Lal in nei leu hin zia chu doi um ma ma zing ahi. Zia Thawma'n a la gen hi nang leh kei in leh i gen, i lungthim tak ah i gen hileh nop um ma ma ahi. Kam bep ah sêm ti chu a thu bep ah maw, kam bep ah Lalpa, Lalpa ti lo ding ahi. Chanchinpha Luka'n a ziak bung 6na châng 46 lam kha i sim ahileh, i Lalpa Jesu'n bang a gen em? Ka thupiakte le bawn zui diak lo bangtin Lalpa, Lalpa i ti la hi vem, a la tisan ahi chu. Tuni'n nang leh kei i pauchap sin leh Lalpa, Lalpa i ti, a thupiakte i zui lo ahi chun, nang mipa, nang minu, ka thupiakte bawn zui lo bang a ti Lalpa, Lalpa i ti la hem, ei ti ding ahi. Tuni'n a thu bep ah hilo in i sêmdok ding uh ahi. I nasep i thilbawl zosia'n ama a pang ding ahi. I hinkhua hin ama pansak le hin i nuam ahi. Thupilte bung 3na châng 6na chun, La lampi zosia'n ama dong zing lechin, ama'n la lampi hun siam zan piak in a, a ti chu. La lampi zosia'n ama dong zing lechin, ama'n la lampi hun siam zan piak in a, a ti chu. La thil hi zosia ama la hetsak ding, la thilbawl zosia ama a pang ding ahi. Ama chu la hinna ah a pan ding ahi. Maw, la hinna ama la pansak ding kha poimaw ma ma zing ahi, tina ahi. Zia chu hileh i lampi zang ding ahi. Zia na ding ah chun pauchapna, ama tawh kiho zing, ama doidan, maw, het theina ding ah chun ama tawh kiho zing pauchapna kha poimaw ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Bible châng simnau, Korinth lekhathot pakhatna bung 12 châng 13na chun, Thagau pakhat ah i leng ua, taksa pum khat ah baptis i hi tau a, Juda hin Gentile hitaleu, suak hin suaklo hitaleu hinle, Thagau pakhat ah dawnkhawp chiat ding ah siam i hiu, a ti. Zia tak ah hin, Gentilete lak ah hin Greekte le a la pang tau a, maw. Suak leh suaklo a ti hin mi zosia a huap kha ta. Hukdam, piangthak cha i hiu a hin, Thagau in pum khat in ei siam ahi, tina ahi. Thagau in pum khat in ei siam ta ahi. Etsakna dingin, baltin sung ah khun tui a dim in sung inla, zia sung ah chun thau vak vat lutsak lechin, tui kha tawh kihel ziang pua'n tin, thau kha a chuam in a um ding ahi. Maw, tui lak khan kihel ziang lo ahi, thau kha a chuam in a um sek ahi. Zia gual ah chun piangthakte haw chu thagau ah, maw, pum khat, khat i hiu ti i kihet a, khawvel mite lak ah kipat ah i danglam ding uh ahi, i chuam ding uh ahi. Mun khat in um khawm theilo le hin u le, i umna mun chiat ua chu i chuam ding uh ahi. Khawvel mite bawl dan dan, khawvel mite hin dan dan, khawvel mite nêk nêk, khawvel mite dawn dawn, khawvel mite bawl bawl, bawl ziang thei i hi puau ti i kihetmil lo ding uh ahi, i danglam ding uh ahi. Thagau in a pui Khristian hinkhua i mat tak leh zia gual chu um thei pan ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tunin Thagau in a pui Khristian hinkhua i gen kit u. A ziak chu khawvel ah i dam lai ah thil poimaw pen leh thil thupi pen chu bang a hem i ti leh hukdamna i chan uh ahi ti hi i he tau a. Pathian in ama min lopina ding ah ei tatdawte, ei hukdamte i hi ua. Zia chu hi tâk ziak ah chun i thugen, i thilbawlte haw hin i Khristian chanpite suna thei ahi ti i het ua i chit thei ma ma ding a poimaw a, kiveng ngai ma ma zing ahi. Eihaw hi Pathian cha, lei leh van vaihawmpa chate i hiu ahi. Ziaziak ah chun chingthei tak mai i um uh chu poimaw ahi. Pathian hi a mi tam leh a mi tawm in a buai vak pua. Ama ginna ngate, mi ginumte, mi khat mai ginna chule aman a ngaikhawk ahi, a lunglut ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian mi khat mai ginna le lunglut ahileh nang a chun a lunglut na em? I kietchian ding poimaw ma ma ahi. Pathian Thagau in a pui tapote chu Pathian chate ahi. Thagau in a control, Thagau in a pui Khristian hinkhua mang theite chu Pathian ate ahiu ti het thei ahi. A ziak chu amau chu a ga in he mai inlau ei ti kha ahi. Bible, Pathian thu hi thagau lam an ahi ti i he ua. An chu hâtna ding, dam theina dingin i sim sek u, i ne sek u. Thagau lam ah i dam theina ding, i hâtna dingin Bible thu i sim ding chu poimaw ahi. Bible chu limet gual a mat ding ahi ti i he kit u. Pathian thu ah i kietchian zel ding uh, Thagau in a pui Khristian hinkhua ka mang na em ti kha i kietchianna i mat ding uh ahi. Pathian thu mat hin malsawmna a kitiam, promise a um ahi ti le i hetmil lo ding ahi. Pathian he kisa, Pathian thu le he kisa hilele zui diak lote haw chu vaithum heilo, a langkhat mai kângvom ta, nêk thei le hi talo, a langkhat la min nailo, zia gual chu hi khâk thei ahi, kietchian zing ding ahi. Pathian ahiloleh Thagau Thiangtho chun eimau ei umpi zing ahi ti i het uh i kipâk zing ding uh ahi. I Bible châng simnau chun, Judate lak ah chun Greekte a pang tau a, suak leh suak lo tichun mi zosia a huap kha ta. Thagau chun ei kipumkhatsak ahi. Ma, ei kipumkhatsak ta. Piangthakte chun Thagau in a pui Khristian hinkhua i mat ding uh chu a poimaw ma ma ahi. Thagau in a pui Khristian hinkhua phatak i mat theina ding un a thu tawmchai genthâkteu chu Pa'n i chan ding chiat un malei sawmpiak ta inla, tu'hin kochuam ah lawipate haw ko ing ka tin, Pathian chu hin a la khat hung sâng ka tin uh. Sak zaw tak leh upa'n pauchapna ei neipiak intin, zia chu program tun tak nga ding ah, tu sun a ding ah a kichaina hi ding ahi. Kama lui gâl son khawpi hoi a um, tun ka ngâk lai khawpi hoi chu, lungdoi zosia a kinnau mun, nuam in ka thil sim thei puai. Aw, zia lai hi sawn lo hi, Lalpa na ging in khawpi hoi zuan hi ti. Zia khawpi hoi lam chu zuan bek hi ti, malo in zia zing hi ti ve. Lei hin gâl muanna um puai, Lalpa kiang i tun masang sia. ve leng aw, pâk chin pua'ng ka. Ka la hun in chêng ma leng le, van mun lopi ka tun thei le, pâk la dai nawn lo in pâk ka. Aw, zia lai hi kichawl lo hi, Lalpa hatna ging in khawpi hoi zuan hi ti. Thagau Thiangtho nang hung leng inla, thinlung chawl kha hun hung kit in, la gam hoi a ei pui inla, kipâk tuak theilona chu. Aw, zia lai hi chawl lo hi, Lalpa hatna ging in khawpi hoi zuan hi ti. Lungsiatna leh zangaina dim, ka biak uh leh ka bel uh ka Pa leh ka Pathian, Lalpa, la lungsiatna leh la hepina hung chang leh hung dong to zel in tuni la chate, la chawlni thiangtho hun mu thei in, zia lai ah chun tuni hin keimau Christian Fellowship a lawi upa cheng cheng, Lalpa, la biakbûk ah la pâk la hung sa khawm in, la chanchinpha hung gen khawm in, um thei ka mau lei pui tâk ziakin kipâk in la kiang in kipâk thu ka hun tun ahi. Chuleh tuni hun a Lalpa, zia mun a Lalpa la belam enkol in la gut Pastor pu ngei Lalpa nangma'n la hun dinpi a, la hun mangsa, thagau ah Lalpa um zing ding, thagau ah umte chu Lalpa, Lalpa doina lampi ahi, ti hi Lalpa hun gen in, la chanchinpha Lalpa mediate hun mangsa na hun gen a, zia hun gen noptu leh ngaithatute zosia'n ka lengto la Thagau Thiangtho'n ei hi hat to zel dingin, chuleh ka thu ngaithâkteu zosia sêmdok leh sêmpi ting thei chiat dingin, la Thagau Thiangtho'n ka lungthim chiat un thu gen a ka mau pua ei panpi dingin la khut hin kolsak la panpina ka hun don kit ahi. Hitichun Lalpa, aw, pastor pa ngei le Lalpa nangma'n taksa damna leh hisêlnate hun pe to zel a, a lungthim a hetthiam theina hun pe to zel a, nangma chanchinpha leh la hepina thute hun kitângkopi zing thei dingin Lalpa la khut hin kolsak la panpina ka hun don piak kit ahi. Tuni hun sung ka hun kimatchâkna zosia Lalpa la Thagau Thiangtho lei dinpi ti ka het ziakin kipâk in la kiang in kipâk thu ka hun tun ahi. Chuleh Lalpa tuni la tua lai tak mun a hung sin hung khen zat ka hi ua, a hung tung ding nikhuate a Lalpa ka leng tak un la Thagau Thiangtho ei dinpi a ka mau pua ei panpi in ti in la khut in kolsak in la panpina ka Lalpa leh ei tanpa Jesu Khrista min ka hun ni ahi. Amen.